emocionante y divertido es el sonido pipí turno de Elmo. Pero ¿sabes qué es lo más divertido, Lucas? Oh, sí, que pase nuestro amigo Fry. Ven, amor, ven. Ve con Fernanda. Con Fernanda, ve con ella. No, ¿sabes qué, Lucas? ¿Sabes qué, Elmo? Los voy a invitar a todos a bailar el ritmo de Elmo. Mueve la cintura, camina al frente y que tus brazos parezcan regalarme. Damos una vuelta, pero no muy fuerte y regresamos a donde comenzamos. Ya juntos manitas, hagan tijeritas, sigue la cintura, que quiere moverse. Mueve la cintura, camina al frente y que tus brazos parezcan regalarme. Damos una vuelta, pero no muy fuerte y nos regresamos a donde comenzamos. Ya juntos manitas, hagan tijeritas, sigue la cintura, que quiere moverse. Eso es excelente. Juntos avanzamos, seguimos parando. Como que nunca está llegando. Nadie se detenga, ya debes comenzar. En los de la calle sigue volando. En la calle. En la calle. Esto fue realmente divertido, amigos. ¿Qué te pareció, Lucas? ¿Qué te pareció, Elmo? Pero ahora vamos a patear este automóvil. Junior, ¿estás por allá? Oiga, a Lucas gustarle el turno de Elmo. Vamos a escuchar el rum de Elmo y esta canción que es divertida. Dame el automóvil y vayamos a lo lejos. Invita a tus amigos y vayamos a un parque a pasear. Vive. Sofía. Vamos por el parque a pasear. No, Elmo. Tenemos que lavar el auto. Vente, Junior. No, vamos a la Amor, Junior. Lucas quiere bañarse. Vete, se acabó. Siéntate. Sigue ya nada más otra canción, niña. Please, Splash. Mira. Lucas. Moving
personajes y bailarines del fantástico lugar. Y si te quieres llevar un bonito recuerdo aquí en tu visita al fantástico lugar, prepara tu cámara y una linda sonrisa, ya que en unos momentos más nuestros personajes harán